Сарсын сарсын сарсыарда сайара халлаан сарыты сандал Нөрүөн нөргүй, биһирэм тыл саҥарар, биэриилээх мин Хабырыыса Бүөтүрүн мэхээлэтэ, Кумайтаанна чинчиир үнүстүүтүн үлэһитэ, суруналыыс Тапсы. Бүгүн 712 биэрии, режиссер Елена Степанова, эппэрээтэр Саида Савинова. Биир дорҕоон тыл өйдөбүлүн уларытарын билбэт киһи оччо уоҕа буолуо. Бу гынан баран саҥарарбытыгар, суруйарбытыгар онтубутун умнан кэбиһэбит быһыылаах. Дорҕоон уларыйыытыттан тыл өйдөбүлэ олох тиэрэ уларыйан хааларын дьэ биир да түбэлтэттэн мин көрдөрүүм. Ньалбый уонна ньалбай диэн тыллар. Ньалбый уонна ньалбай. Дьэ бу маны эһиги туох диэн саныыгытый? Биир тыллар дуу эбэтэр уратылаах тыллар дуу? Дьэ бу маннык оҕуруотчут сүбэтэ баар. Бэҕэһээ ньалбайбыт помидору олордубутум тиллибит. Ньалбайбыт помидору олордубутум тиллибит. Дьэ дьэ бу ата дьиҥинэн саха киһитэ буолла тыаҕа олорор буолуохтаах сахалыы кэпсэтэ сылдьар сахалыы билэр оҕуруотчут сүбэтэ. Онон биһиги туох да диир кыахпыт суох саха тылын билбэт диэхпит дуо билии бөҕө буолла саха тылын биһигиннээҕэр ордук билэр буолуохтаах бу гынан баран дьэ бу тылы туттуутугар ньалбайбыт помидор диэнэ табыллыбат Ньалбайыы диэн лэппиэскэни дуу, тугу дуу этиэххэ киэҥник тэнийэн хаалбыты, тэнийэн хаалбыт, ньалбайбыт, томтоҕор соҕус дуу, бөкүнүк дуу буолуохтаан ньалбайан хаалбыт. Олох табыллыбат, онон атыҥҥа туттуллуон сөп ньалбайыы, ону ньалбайа тиийбит диэн, оннук ньалбайан хаалбыт диэн дьэ туттабыт. Оттон помидор хайда буоларый? Ото помидору да буолбатаҕын иһин үүнээйини үүннэрбит бөҕө дьон буоллаххыт дии. Ол ньалбыйар, сэбирдэҕэ ньалбыйан түһэн тэрэйэн олорбот, ньалбыйар, ньалбайбат, хайда ньалбайаай кыаммат буолан өссө олох ньалбыйан хаалар буолла. Ньалбайара буоллар тэнийэн хаалыа эбитэ буолуо. Оттубут ньалбыйар сэбирдэҕэ түүрүллэ ыһан, чэ олох өлөн, өлөөрү гынан түһэн намылыйан хаалбыт буолар. Эп. Дьэ бу мантыбыт олох атын өйдөбүл тахсан кэллэ ити ньалбай диэн. Ньалбыйыыбыт. Ньалбыйбыт диэн эппитэ буоллар, дьэ табыгастаах, сөптөөх туттуу буолуо эбит. Ону ньалбатан кэбиһэн олох атын өйдөбүлү үөскэтэн кэбиспит. Итиитик туттуу эмиэ элбэх. Аны тыл төрүт олоҕо сыһыарыылара диэннэр бааллар. Маны киһи оскуолаҕа үөрэниэҕиттэн билэр хуола. Дьон онон үксэ билэр хуола буолуохтаах. Ким эрэ хаһан эрэ ханна эрэ үөрэннэҕэ дии. Бу гынан баран олоххо ол кыайан көстүбэт. Дьон үөрэммитэ, хаһан эрэ истибитэ. Хаһыакка, араадьыйаҕа, тэлэбисиэргэ ол билбэппит өтөн тахса турар. Өтөн тахса турар. Билбэппит. Тыл олоҕо үүнэ сыһыарыыта диэни билбэт курдуктар олохтоҕуна. Ити тэлэбисиэр диэним дьиҥ нууччалыытын батыһыннарбатах хахалыы хаҥа. Ити дьон хаҥатын урут Үөрэх улаханнык тэнийэ илигинэ истибит тылым тэлэбисиэр диэн. Тэлэбисиэргэ бүгүн тугу көрдөрөллөрүй диэн. Тэлэбиисэргэ диэн ити нууччалыытын үчүгэйдик билэр буолан аатын ону өйдөөн хаалан нууччалыытыгар хөп түбэһиннэрэн туттар буолбут туттуубут. Тэлэбиисэр диэн. Нууччалыытын билэн истэхпит аайы нууччалыытыгар хөп түбэһиннэрэн иһэбит. Оттон урут сахалыы хаҥарыллыытыгар табыгастаах буоллун диэн ону көрөн хаҥараллар эбит. Тэлэбисиэр диэн кинилэргэ оччоҕо эрэ сөп түбэһэр курдук тэлэбисиэр. Ити туһунан кэпсэтии бэйэтэ киэҥ кэпсэтии. Ону хаалларан тураммыт биһиги дьэ бу манна тыл төрүт олоҕо уонна сыһыарыылара диэҥҥэ эмиэ холобурдуу түһүөххэ. Холобура, сарбый диэн тыллаахпыт. Сарбый. Онтон тугу үөскэтэбитий? Сарбыаһын диэн, сарбыйыы диэн, сарбыдах диэн тыллардаахпыт. Сарбыдах. Ол сарбыдаҕын оттолоробут диэн. Тутуу үлэһиттэрин аттыгар олорон тутуу үлэһиттэрин чэйдэтэр игин эмээхсин дьол харбыдаҕы ылан оттор. Онон баҕар чаанньык да өрүөн сөп, эбэтэр халабаар да өрүөн сөп, аны оһоҕун тоттуон сөп. Оттон хамантыбыт өссө сарбыаһын диэн тыллаахпыт ээ, сарбыаһын. Бу сарбыаһыммыт сахалыы таба суруйуу тылдьытыгар суох. Ол аата бу тылы мэлдьэспиттэр, маннык тыл суох диэбиттэр. Хата сарбыаһын диэни киһи мэлдьэһэр кыаҕа суох тыла. Сарбыаһын, сарбый диэнтэн сарбыаһын диэн, ыаһын диэн сыһыарыыннан тыл үөскүүр кыахтаах эбит. Онон тыл төрүт олоҕо сарп диэн буолан тахсар. Сарп б сарп быйыы эбити. Ону тыл төрүт олоҕо диэн булан онно сыһыарыылары эбэн биһиги хаҥарар буоллахпытына бу тыл бу маннык олохтоох эбит диэн өйдүөхпүтүн сөп эбэтэр маннык олоххо маннык сыһыарыыннан бу үрдүк тыл үөскээбит эбит диэн эмиэ быһаарыахпытын сөп. Оччоҕо тыл сөпкө туттуллубутун дуу, сыыһа туттуллубутун дуу эмиэ быһаарар кыахтаахпыт. Аны сомоҕо домохтон эмиэ холобурдуохха эрэ. Билигин сөҕөбүн, киһи хайдах оннук ис-иһиттэн иҥсэ кэбистэрэрин тураҥхарарын диэн. Кини оҕо сылдьан тыраахтырга булууксут буолан көмөлөспүт. Бу булууксукка лэппиэскэ эрэ биэрэллэр эбит, арыы биэрбэттэр эбит. Онньо гынан ол аһылыга диэн күҥҥэ биир киилэ лэппиэскэ. Ол ону биирдэ иһэн кэбиһэр. Ол онтун сөҕөр. Ити билигин сөҕөбүн. Киһи хайдах оннук ис-иһиттэн иҥсэ кэбистэрэрин туран харарын диэн. Аас дьылга иҥсэ кэбистэрии диэн баар диэн былыр-былыргыттан кэпсииллэр, кырдьаҕастар билэллэр. Ол иҥсэ кэбистэрбит буоллахха төһө да аһаабытын иһин ол ас иҥмэт, үддьэ ааһар курдук уойан тотон кэлбэккин, сэниэлэнэн кэлбэккин, олох эн биир ыран дьүдэйэн быстан иһэҕин. Дьэ бу дьикти. Онон ити киһи өйүгэр-санаатыгар барытыгар күүскэ иҥэн хаалан ыарыы буолар буолуохтаах. Ити аччыктааһын диэн хоргуйуу. Онон өй-санаа ыарыыта кытта итиннэ баара буолуо. Онон аныгы ити психологтар диэннэр баалларын курдук оччотооҕуга эмиэ ону эмтиир, ону хайдах эрэ уоскутар дьон баар буолуохтаахтар эбит урут. Ону аһылыга суох хатаан оннук өйдөппөккүн, эмтээбэккин син биир аһатар буоллаххына эрэ эмтиир кыахтааххын. Аны биир тылы көрүөххэ Маҥкы маһыныы күөрэс гыммыт диэн этиилээхпит. Маҥкы маһыныы күөрэс гынна диэн эбэтэр итини маҥкы да диэммитин билигин билбэт буолуохтаахтар. Ол гынан баран куйуур тэнийдэ, куйуурдуур буоллулар. Ол онон эмиэ ити түөрэй, маҥкы, куйуур, куйуур иитэ игин диэннэри билэр буолбут буолуохтаахтар. Оскуолаҕа эмиэ үөрэтэллэр. Оччоҕо Тоҕо бу талкы маһыныы күөрэс гыммыт сымса Любомир Николаев да баар диэн суруйдулар. Талкы маһыныы күөрэс гыммыт сымса Любомир Николаев да баар диэн. Дьэ киһи дьиктиргиир талкы маһа диэн тугу ааттыылларый? Талкы маһа диэн талкы бэйэтэ ол маһа буоллаҕа дии. Талкы маһа. Оттон талкыга тыл диэн баар. Ол ону маһа диэбэккин. Талкы маһа диэн это талкы оҥоһуллар эбэтэр оҥоһуллубут маһа буолла. Онтубут олох сомоҕо томоҕото, сомоҕо тылы да тугу да үөскэппэт. Оттон талкы тыла диэтэххинэ дьэ ол аат тыл буолаалар. Аат. Бу маҥкы икки, талкы икки диэн олох тус-туһунан тыллар. Онон түбэһиэх бу хаҥарыы буолар. Талкы маһыныы күөрэс гыммыт диэн. Хаһан даҕаны туттуллубата. Ол эмискэ баар буола түһүүнү талкы маһыныы күөрэс гыммыта диэбэттэр этэ. Онон ити саха тылын үйэлээх үгэһигэр, тылы туттуу үгэһигэр хайдаҕын курдук биһиги хаҥара хатыахтаахпыт. Бу киһи ким эрэ булан хаҥарбыта эппитэ олохсуйар кыа суох. Олох чахчы үчүгэй туттуу эрэ буоллаҕына олохсуйар кыахтаах. Сыыһа тиэрэ туттууну хайдах батыһыаххыный? Батыһар табыллыбат талкы маһыныы күөрэс гыммыт диэни өйдөбүлүн билбэт киһи эрэ батыһыан сөп. Талкы маһа диэни өйдөөбөт киһи. Саха тылыгар киһи ылбычча өйдүү тарпат туттуута эмиэ баар буолар. Ол ханнык баҕарар тылга оннук эбитэ буолуо. Ол гынан баран ол туттуу үгэһин хоту туттуллар буолан туттулла туруохтаах. Ону иһирэн быраан кэбиһэр кыаҕыҥ суох, тылыҥ баайа буолар, үчүгэй баайа. Дьэ холобура, Далан Тыгын Дархан арамааныгар бу мин аргыһым Майаҕаттан этэр ити киһиттэн кэрэгэй сахаттан салаҥ киһи диэн. Дьэрэ киһиттэн кэрэгэй сахаттан салаҥ киһи. Бу хайҕааһын дуу, сирии дуу? Билигин дьонтон ыйыттахха, хайҕааһын диэччитэ бука аҕыйах буолуо эбитэ буолуо. Сирии диэхтэрэ киһиттэн кэрэгэй сахаттан салаҥ киһи. Ол аата куһаҕан киһи буоллаҕа диэн. Уох, оннук буолбатах. Далан маны норуот тылынан, саха тылын үйэлээх үгэһинэн суруйбут. Киһиттэн кэрэгэй сахаттан салаҥ киһи диэн. Майаҕаттаны этэр аргыһа. Майаҕаттаны. Ол аата киһиттэн олох ураты, киһиттэн ордук күүстээх, киһиэхэ тэҥэ суох киһи диэн, тэҥэ суох ырыылаах, тэҥэ суох кыайыылаах киһи диэн эппит этиитэ. Киһиттэн кэрэгэй сахаттан салаҥ диэн. Ити салаҥ, солоҕой, кэрэгэй диэн тылларбыт билигин мөлтөх, куһаҕан өрүтү көрдөрөр курдуктар. Көннөрү туттууга ол гынан баран аманнык тыл ситимигэр, тыл үйэлээх үгэһигэр үчүгэй өйдөбүлгэ туттуллубуттара баар. Көрүөхтэн көрө сүөргү диэн. Бэйбэрикээн кыыһын инньэ диэн остуоруйалаабыттара. Көрүөхтэн көрө сүөргү. Аны кэпсиэхтэн кэрэгэй диэн. Эмиэ кэпсиэхтэн кэрэгэй. Ол аата хайҕаан этэллэр үчүгэй диэн. Кэрэгэй диэн ньигинэн туох өйдөбүллээҕий? Өйдөбүлэ мөлтөх, кэрэгэй. Аны саныахтан салаҥ диэн, саныахтан салаҥ, үчүгэйэ диэхтэрэ, саныахтан салаҥ. Ити эбэтэр салаҥ элбэх диэхтэрэ, солоҕойо элбэх диэхтэрэ. Киһи сөҕүөн курдук, киһи сүөргүлүөн курдук үчүгэй элбэх буоллаҕына ити тыллары тутталлар эбит. Киһи сүөргүлүөх курдук, тоҕо элбэҕэй диэн ону хайдах эрэ дьөссө сирэ быһыытыйыах курдук буолуллар сороҕор. Ол оннукка ити көрүөхтэн көрө сүөргү игин диэн, солоҕой элбэх диэн туттуу баар буолар эбит. Дьэ итиниэхэ ханыылатан билигин ынырык үчүгэй, ынырык элбэх дииллэрэ киһи сэҥээрбэт тыла буолла, сирээччи элбэх, хаамай сөпкө иһирэллэр, алыс куһаҕан суолталаах тылы тутталлар диэн. Оттон ити уруккуттан былыргыттан туттуллубут тылы инньэ диир кыахпыт суох. Ол былыргылар билэннэр, хайҕааннар туттубут тыллара. Ол сөптөөх туттуу буолуохтаах. Саха дьоно былыр-былыргыттан туттан кэлбит тылларыгар сөптөөх сүбэ-ама баар буолар. Ол ону һибилигин да иһин тутталлар буолан сыыһа тутталлар. Холобур, хаһаахха хаалаан сылдьан сүбэлэтэр оҕонньотторо диэн. Хаһаахха хаалаан сылдьан. Хаһаахха хаалаан сылдьыы, уган сылдьыы, симэн сылдьыы, хаайан сылдьыы, куһаҕан туттуу. Ити саха омук Итинник киһини хааһахха туумнары симэ сылдьан, хаайа сылдьан дуу сүбэлэт диэн эппэтэх. Эллэй эһэбит аҕатын икки харааһыах оҕонньору хааһахха сүгэ сылдьан айаннаабыт. Сүгэ сылдьан. Сүгэ сылдьан сүбэлэтэр, сүгэ сылдьан кэпсэтэр, сэһэргэһэр. Сүгэ сылдьан ханна да барда хаалларбат. Хааһахха сүгэ сылдьыы диэн бу чахчы ытыктабыл Харайыы үчүгэй сыһыан бэлиэтэ. Былыр кэргэттэрэ, ойохторо аҕаларын абааһы көрөр дьон. Аҕаларын оттуу бардахтарына эбэтэр атын үлэҕэ бардахтарына сүгэ сылдьаллар этэ диэн кэпсииллэр этэ. Сүгэ сылдьа, илдьэ барар. Дьиэтигэр хаалларбат, абааһы көрөр дьахтарга. Онон аҕатын атаҕастатыан баҕарбат буолан, ийэтин эбэтэр сүгэ сылдьар. Ол оннук үтүө дьон бааллар эбит. Былыр ол үтүө үгэспит билигин сөптөөх тылынан-өһүнэн бэриллиэхтээх. Сөптөөх тылынан-өһүнэн ону хаайан, тыынын хаайан, хаалаан, уган, симэн сырытыннарыахха. Куһаҕана эбэт. Мин итинниги иһиттэхпинэ, бу дьон саҥарар саҥаларын ис суолтатын өйдөөбөккө саҥараллар дии саныыбын. Сүгэ сылдьыы дьэ үчүгэй. Сүгэ сылдьыы бу киһи таптыыр, бу киһи харыстыыр, бу киһи көрөр-харайар, ол иһин сүгэ сылдьар. Оҕону сүгэ сылдьылларбат, оҕону сүгэ сылдьан үлэлиигин-хамныыгын, хороҕор көтөҕө сылдьардаах, ол сүгэ сылдьарыҥ ордук табыгастаах. Итинник наадалаах, суолталаах төрүт тылларбытын биһиги умнубакка сөпкө саҥара сылдьыахтаахпыт, сөпкө саҥарар буоллахпытына сөпкө суруйуохпут, ону атын дьон эмиэ үтүктэн батыһан сөпкө саҥарыахтара, суруйуохтара. Ол туһугар үгүс элбэх киһи кыһаллыах, хамсаныах тустаах. Көннөрү истэ-истэ таах сылдьар буоллахпытына, онтон элбэх киһи үөрэммэт. Киһи күн өттө диэн баар буолар. Ону күөйэ хаамтарбаттар күн өттүн. Ол тугуй? Күн өттө үчүгэй өттө, олох кэлэр өттө буоллаҕа дии. Барар өттө буолбатах. Ол иһин Далан Тыгын Дархан романыгар күн өттүнэн күөйэ хаампат сирдэрэ буолан турбута диэн суруллубут. Күн өттүнэн күөйэ хаампат сирдэрэ буолан турбута. Бу иһирэ эмиэ күн өттүнэн күөйэ хаампат. Дьэ бу туттууну билигин туттуохха сөп дуу, суох дуу? Туттуохтаахпыт, туттуохтаахпыт. Ити күн өттүн уҥа